landai dan ada juga jalan yang lewat jalan tembus, jalan kampung. Kita cari jalan yang luas. Di halaman parkir itu tempat souvenir, itu tempat lounge, dan ini kita nunggu di antar jemput mobil gratis. Kita naik mobil ya gratis keliling.
jalan di Heha. Ini water pump. Spot foto rainbow. Nongkrong. Sini untuk tempat foto-foto. Tempat foto. Ini waterfall. Santorini. Ini apa nih? Masjid? Timur Tengah. Timur Tengah. Timur Tengah. Ini Ringstone. Santorini di depan. Wah, itu balon. Balon. Ini apa, Santorini? Nah, ini Santorini, foto-foto di Santorini. Model gaya Santorini. Mari Pak, silakan Mas, fotonya Pak. Naik ke atas ke foto balon udara yang tidak terbang. Itu lautnya guys, laut pantai selatan. Wisata air untuk anak-anak. Tuh Santorini. Ini tempat tunggu jemputan, mobil jemputan di sini.
Pak. Terima kasih atas kunjungannya. Di sini aku. Gimana nih? Mama. Naik. Mana pengen? Itu Pak, ada tandon air. Jadi enggak. Ini keluar ke souvenir dulu. Dari pusat oleh-oleh. Pemandangan laut yang indah sekali. Terus ke tempat parkir mobil. Ini pemandangan dari arah keluar ya. Terus kita keluar ke tempat parkir mobil. Sekarang kita menuju keluar. Ngomong-ngomong. Enggak. Suasananya turun. Keluar dari